di video kali ini saya tidak akan bercakap pasal desain ataupun menjahit, tetapi kali ini saya mengajak semua untuk belajar beberapa perkataan yang berkaitan dengan kain dan pakaian. Tetapi kami akan sebut mengikut cara sebut bahasa ibunda masing-masing. Sebenarnya untuk siapkan video ini ada collaboration with ada YouTuber yang lain. So, kalau sudah tengok video ini jangan lupa share dan mention orang-orang yang ada dalam video ini. Semoga video ini bermanfaat untuk semua. Ayo guys, let's start. Okay, number one, sulung tanganak atau panat tanganak. Sulung tanganak atau panat tanganak. Number two, timong. Timong. Number three, Juli atau Biik. Juli atau Biik. Basan. Basan. Biik. Biik. Kumbang. Kumbang. Nah. Kumbang. Oke, bagi perkataan pakaian ataupun baju dalam bahasa dusun adalah rasuk ataupun bangkat. Bagi perkataan selimut dalam bahasa dusun akan dipanggil sebagai kumut ataupun kebeng. Dan seterusnya, kalau untuk perkataan bag selalu dipanggil balatak ataupun kaban. Tapi selalunya yang kaban itu adalah digunakan untuk pakaian, simpan pakaian, bag pakaian. Dan seterusnya, untuk seluar pendek selalu kami panggil dia seluar teniba. Dan manakala seluar panjang, kami panggil dia seluar tanaru. Pakaian, suku, selimut, kamul, bag, kantung, seluar pendek, seluar pindik, seluar panjang, seluar panjang. Wotik kain, borok kumut, kain kumut, menombil rasuk, menombil banat, rasuk kumawin, banat mogontong, menombil, menombil. Hi guys, 今天我要给你们看我的儿子的学校的衣服。 他的短裤 这样啦，拜拜。 So, macam mana? Ada perkataan baru kamu dapat belajar? Selamat belajar dan thank you for watching. Jangan lupa share ya.